Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no thiab Hmoob lub me neej. Peb zoo siab uas coj nej los mus paub txog rau ib qho thaj chaw uas zoo nkauj heev nawb, nyob rau Luam Phab Npas nawb. Ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau Luam Phab Npas nawb. Lub roob ntawm no yog, lub tsua ntawm no nws yog tsua phawv na. Nws yog lub tsua phawv uas loj tshaj plaws nyob rau Luam Phab Npas. Lub tsua no yog lub tsua loj tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Lub roob, lub tsua tam sim no nej pom nyob rau ntawm no kiag ntag na. Lub tsua ntawm no nws los puag Suav teb los txog ntua ntawm no los ua tshwv kiag tau lub tsua ntawm no na. Xws li nej pom lub chaw nyob tsua ntawm no yog lub tsua uas zoo nkauj tiag tiag. Thaum ub uas cov daum lawv nyob rau ntawm lub tsua ntawm no na, lub qab sab pob tsuas ntawm no, zeg cov tuaj nyob lawm na, zeg no cov tuaj muas thaj chaw no, es cov muab muas tas ces cov thiaj muab cov daum nyab los nyob rau ntawm no sab pem no na. Pem no na, lub zos ntawm no yog lub zos daum na. Uas xws li yog cov co uas nws muab yuav lawv lub zos nyob lawm na. Lub zos no nws yog ib lub zoo zos na, ib lub zoo zos, yog li cov thiaj tuaj nyob, cov paub cov thiaj tuaj nyob lawm, ho cov daum ces lawv tsis paub na. Cov thiab Suav thiab Hmoob thiaj yog ib haiv neeg paub, tab sis cov thiab Suav yog mas yog thiaj li yog haiv neeg uas nws paub tiag tiag. Yog li ib pliag kuv yuav coj nej mus tso kiag pob nram no na, kuv yuav coj nej mus saib kiag rau nram taw tsua nram no kiag uas lub pob tsuas no los mus. Xws li ntawm nej pom kiag ntawm no yog uas thaum ub daum lub qub zog na, uas tuaj nram Luam Phab Npas tuaj, yog nram no yog tuaj nram Luam Phab Npas tuaj na. Ntawm no kiag yog thaum ub yog daum lub qub zos uas zeg no cov los nyob, cov los nyob lawm es cov thiaj los cog txiv xyoob txiv ntoo ib yam li tam sim no nej pom ntawm no. Los cog cov niag txiv uas lwm tsib no na, tuaj ua txiv lwm tsib thiab ua ntoo yas na, tim no yog cov li teb yas. Mus rau tim no yog dua tim taw tsua dua saum uas roob pob tsuas lawm na. Ntawd puag saum roob pob tsuas lawm. Zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag li lub pob tsuas tim no na. Zoo nkauj thiab loj siab tiag tiag li, sab pem no twb yog nyob rau qhov chaw siab lawm nws thiaj zoo no na. Zoo, teb chaws no mas yog uas tseem zoo teb chaws txheej thaum muaj liab muaj cuam mas zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Tej no mas ntshe liab cuam chaw ua si xwb ntag na. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsuas coj nej los xaus li no xwb. No peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm clip video, ua tsaug ntau uas rau nej cov uas no tau saib kuv daim clip video ntawm no. Thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab ntawm no. Ua tsaug ntau.